Guys, ça va؟ لاباس عليكم؟ J'espère تكونوا كاملين مزيانين. Alors لقيتوني هاد النهار غادي شاده الطريق، خصني نمشي نشري un shampoing détox. البنات اللي تفرجوا في ال vlog اللي فات عارفين علاش غادي نمشي نشري un shampoing détox. كنت شرحت لكم que en fait خدمت واحد le shampoing اللي لا علاقه، vraiment لا علاقه، satura ليا شعري ب la matière، ب l'hydratation، وماشي une bonne hydratation qui reflète la lumière ou qui donne des cheveux brillants. Non, vraiment le cheveu. Voilà, غادي نمشي ل Sephora نشوف شنو عندهم في les shampoings détox تما. باش كنهضر معكم en même temps ساكا، كنحاول نشوف الطريق ديالي. غادي نشوف قلت لكم شنو كاين في les shampoings détox. المهم ناخذ un shampoing qui lave bien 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 الشعر. Mais المهم غادي نديكم معايا. يلاه قربت نوصل دابا لل parking. Donc نشوفوا Sephora، نشوفوا la boutique du coiffeur و d'autres boutiques اللي عندهم des shampoings، وغادي نديكم معايا. Let's go. ما كاينش le trafic dense pourtant، زعما c'est en horaire de pointe وال parking خاوي، tant mieux. صراحه j'adore faire du shopping quand il y a pas beaucoup de monde. ولكن داك style فاش كاين. C'est hyper bien. كاين هذا ديال la marque 18، un shampoing détoxifiant. Je pense غادي ناخذ هذا parce que les autres كنلقى غير shampoing pour cheveux gras، ولكن ما غاديش يحيد ليا من les longueurs كيف ما بغيت l'accumulation ديال les produits. Vraiment بغيت libérer الزغبه من كاع les impuretés ولا كاع ديك l'hydratation. ما بقيتش كاع بغيت l'hydratation، بغيت غير شعري يتحيد من ديك la couche و نعاود نابليكيو des bons soins pour l'hydrater. Donc je pense je vais partir sur هذا. شتو كاتبين فيه détox، shampoing détox، exactement ce que je pensais. صراحه ناخذ. Guys، بغيت غير نبارطاجي معكم هاد les pinces à cheveux اللي عندي في الدار. كنت فايته واخداهم في ال bleu، كيديروا presque 130 درهم، وهاد ال petite vis en métal اللي هنايا تسدى، تخيلوا. Donc à ce prix صراحه ça vaut pas le coup. شمي شمي. وهادي احسن بوتيك كنجي ليها، فيها بزاف ديال les thés. وجيت ناخذ la tisane، تقادات ليا، غنوريكم اللي كتعجبني. البنات اللي كيعرفوا Palais des Thés، هادي احسن infusion اللي كتعجبني، هي هادي سميتها infusion du Louvre، هي اللي جيت ناخذ منها. كيديروا فيها des paquets individuels بحال هكا، des petits sachets. انا كناخذ من en vrac. غنوريكم كيفاش كيديروا. كتختاروا thé من هنايا وكيعبروهم ليكم en vrac بحال هكا، فعندهم une petite balance بحال هكا وتعبروا لكم شحال بغيتو ديال la tisane ولا le thé. وعندهم vraiment un choix كبير و la qualité ديال les thés واعره بزاف. Ah oui, bien sûr, bien sûr. Bon, enfin, c'est à part si c'est signé sur un contrat ou quoi que ce soit. Exactement, même en entreprise, si on utilise votre photo, il faut avoir signé un papier pour les gens. Peu importe, c'est pas grave. جيت ل Uniqlo، عرفتو لقيت des chemises واعرين، mais كنت déjà شفتهم هادي 2 semaines وكنت زربانه، donc ما خديتهمش وندمت الصراحه، parce que جيت لقيت غير des grandes tailles، لقيت du XL، du L، ما لقيتش la taille ديالي. Vraiment زوين، كيجيو هكا crop top و la qualité ديالهم فنه، vraiment زوينة بزاف، c'est très qualitatif. عندهم في هاد la couleur. عندي déjà une chemise بحال هكا mais ماشي crop top، elle est taillée droite، ماشي بحال هادي. J'aurais aimé صراحة ناخذ من هاد les bleus. Je vais voir الا مشيت لباري نقدر نشوف، ندوزو نشوف واش عندهم. Sinon لقيت une promo، شوفوا، ديال هاد les chemises هادو كيتلبسوا في الصيف. En fait فيهم plusieurs coloris. Bon، هذا ما زوينش بزاف، شوية un beige مصفر، mais هاد la couleur زوينه، هادي زوينه، حتى هادي زوينه. Mais بغيت نوريكم le style في هادي اللي معلقه. كيجيو هكا طوال وكتقدروا تلبسوهم في الصيف ouverte مع شي crop top من التحت، pour زعما باش ما تبانوش too much، un crop top و short مثلا ولا un bermuda ولا. Voilà، نوريكم معاش كيجيو. Par exemple، voilà، كيجيو مثلا مع هاد les crop top. جابوا une nouvelle collection. En fait c'est dommage، داكشي علاش ما بقاوش من les chemises، parce que حيدوا tout ce qui était hiver و déjà جابوا la collection printemps été. هادو هما les crop top et j'adore، عندهم des styles واعرين. هاد العام عجبني بزاف هاد le vert، هاد le bleu aussi. Vraiment avec une chemise ouverte كيجيو زوينين بزاف في الصيف. Voilà، je pense غادي ناخد une chemise من هادو اللي وريتكم، surtout que c'est en promo. صراحة ça vaut le coup. هاد la beige، je la trouve sympa. Voilà. رجعت للدار. Alors نتوما عندكم دازت une seconde، mais راه دازو plusieurs jours من نهار اللي فاش مشينا ل Sephora. ما بقيت صورت والو. فاش مشينا خدينا le shampoing K18 ensemble et d'autres achats اللي غندير لكم عليهم un haul في هاد la vidéo. غادي نعاود نغسل به une deuxième fois، parce que déjà خدمته une fois من بعد ما شريتو. L'effet ديالو داكشي ce que j'attendais، ça lave bien، كينشف un tout petit peu الشعر، mais de toute façon c'est un shampoing détox. Shampoing détox ما غاديش يخلي لكم شعركم hydraté. الا خدمتو un bon masque ديال الشعر، ça fait l'affaire، غادي يخرج لكم شعركم souple وزوين. Donc غادي نعاود نغسل به اليوم، واخا كاتبين فيه à utiliser une fois par semaine، غادي نخدمو pour un deuxième، pardon، غادي نخدمو pour un deuxième shampoing successif، ماشي مشكل. ما عرفتش، j'ai envie نعاود نستعملو، donc غنشوفو هادشي ensemble. D'ailleurs ال masque، انا je sais pas pourquoi en ce moment j'ai un faible pour les produits cheveux. Déjà عندي ال masque Kérastase Filler، باقي فيه le tiers، mais بغيت ناخد un autre masque ديال une nouvelle gamme Kérastase. Guys، حبسوني please، حبسوني من هاد les produits cheveux، c'est mon petit péché. Donc دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نابليكيو un sérum ديال le cuir chevelu. عندي جوج، ولكن بغيت اليوم نخدم le sérum hydratant. Alors اليوم غادي نخدم pour le cuir chevelu هاد le sérum ديال la marque The Ordinary، فيه des facteurs naturels d'hydratation et de l'acide hyaluronique. C'est pour hydrater tout simplement le cuir chevelu. Donc غادي نحركو مزيان. Des fois كنستخدم حتى هذا multi peptide sérum، هذا pour la croissance، الشعر اللي كيطيح واللي بغى يطوال كتخدموا هذا. انا كنخدمو بزاف هذا مع ال derma roller، mais de temps en temps كندير هاد le sérum hydratant. Normalement هذا كديروه ماشي قبل ما تغسلوا شعركم، mais plutôt comme un sérum اللي كتبقاو تخدموا tous les jours. انا ما كيعجبنيش ندير des sérums على le cuir chevelu ديالي ملي تيكون منين ما غاديش نغسلو، كيجيني بحال vraiment شعر كيتعلك، j'aime pas du tout ça. Donc كنخدمو غير قبل ما ندوش. و c'est intéressant aussi تهيدراتيو le cuir chevelu ديالكم. Des fois on se rend pas compte et on sait pas زعما l'état ديال ال cuir chevelu ديالنا ولا شنو خاصو. كنبقاو نعطيو غير في les vitamines، les peptides، les huiles هكا باش يطوال. Mais des fois، bon، اللي كيدير les huiles، c'est bien، راه ça hydrate en même temps و c'est important، mais اللي ما عندوش شي زيت ديال الفروه ديال الشعر وكيدير غير les sérums، بحال le cas ديالي انا، malheureusement ما عنديش شي زيت efficace، ولا ما عرفتش واش كتعرفوا نتوما une huile efficace زعما، mais انا صراحة لقيت راحتي plus على les sérums. Donc c'est important انني hydrater de temps en temps le cuir chevelu. Voilà، c'est bon، هيدراتيت شعري دابا مزيان. Hop، غندير ليه un petit massage غير بايدي parce que مزروبه. ما غاديش ناخد ديك la brosse ديال الماساج. De toute façon, هذا c'est un sérum hydratant, donc ça sert à rien انكم تماسيوه في le cuir chevelu, sauf si بغيتو تدوروا شوية la circulation في ال cuir chevelu ديالكم. انا غندير assez rapidement باش نخرج. Donc غادي نمشي ل Sephora، بغيت ناخد un autre masque كيما قلت لكم، يكون غير axé brillance و hydratation légère, pas forcément ديال les cheveux abîmés بحال هذاك اللي عندي. Et voilà، صافي، دابا غادي oups، guys، شنو طاح ليا؟ طاح ليا هاد المقيبط هذا اللي كنت قلت لكم في Sephora، je pense هضرت لكم عليه، اللي قلت لكم داير شي 100 درهم ولا ما نعرف كثر. تصدى، ce qui est vraiment dommage. ما فهمتش، à ce prix-là au moins خصو ما يتصداش، mais bon. Du coup شنو غنوريكم؟ واحد اخر، c'est la même marque ولكن هذا صغيور. La forme ديالو elle est vraiment bizarre، ما عرفتش اش عنده هاد la forme هادي qui est asymétrique, mais عنده هاد la vis ديالو مدرقه، donc هذا واخا تشدي به في الدوش ما غاديش يتصدى. خديته من بعد ما خديت هذا الزرق، وهذا il était moitié prix que هذا. Bon، هذا il est plus grand, mais quand même تصدى راه j'aime pas. حتى وحده ما غادي تبغي شعرها يقيس الصدا ديال مقبط. Voilà, donc غادي نشد دابا شعري. Voilà، كيف ما شفتوا صايبت شعري، خرج très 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 brillant. Par contre ما فيهش ال volume بزاف. En général فاش كنستعمل un produit qui hydrate bien les cheveux كيعطيني هاد l'effet، كيهبط ليا ال volume, mais dans quelques heures شعري كيرجع يتنفخ شي شوية وكيرجع فيه un peu de volume, mais la brillance est là, la souplesse est là. صراحة زوين، وبان لي حتى هاد les boucles اللي عدرت ما غاديش يشدو. شفتو راه déjà هبطو. غادي نبان لكم j'ai exagéré شوية التصاويب د la frange، درتها vraiment هكا طالعه شي شوية من هنا, mais c'est normal لحقاش منين غنفيغ غدا غنلقاها déjà نزلات شويه، يلا غتعطيني داك l'effet اللي انا باغا نشوف فيها. Donc n'hésitez pas انكم مثلا فاش ديروا des boucles ولا تقادوا la frange, surtout الا كنتو غديروا ال brushing ديالكم la veille، فاش غادي تفيقوا راه يلاه غادي حاولوا ديرهم serrés، مثلا une frange bien exagérée في ال mouvement و des boucles bien serrées, un diamètre de boucleur يكون صغير. يلاه فاش كتفيقوا ولا كيبقاو quelques heures كيهبطوا، كيعطيوكم داك l'effet زوين. Par exemple ال boucleur انا diamètre 32 ما بقيتش كنستعملو كاع. هذا اللي شفتو je pense c'est un 19 وقيله، c'est assez petit يلاه باش يهولدي ال boucle. اليوم راه كيف ما شفتو راه كنت كنحطو كنخليه 1 2 3 4 وكنحيدو. راه كندير des grosses boucles، خديت مثلا نص كامل ديال شعري درت فيه غير 3 parties les boucles. علاش؟ حيتاش je voulais juste donner un peu de mouvement mais بقاوش raides، je voulais pas forcément ندير des ondulations bien définies باش ما نخليهش بزاف sous la chaleur. C'est bon، صايبتو petites ondulations. انا pour le moment ça me suffit, mais من كترشق ليا راه je change, soit كنديرهم plus serrés، كنخليه plus longtemps، كندير plusieurs sections باش يعطيني un effet vraiment ondulé زوين. Voilà، اش بغيت نقول لكم؟ Diamètre 32 اللي كيدير des boucles larges. شعركم ديك الساعة فاش كتصايبوه les 15 premières minutes، 30 premières minutes كيبانوا لكم les boucles waouh, effet wavy، ولكن كدوز غير quelques heures كيهبطوا vraiment دغيا دغيا كيهبطوا. Donc انا عندي هاد ال boucleur، بغيت un mouvement غير effet brushing juste avec du mouvement كندير بحال هكا. بغيت des boucles vraiment ondulées كنستعملو واخا diamètre رقيق، après quelques heures. Deuxième jour بحال هكاك، troisième، كيبقاو يبانو perfect. Voilà، بغيت ندير لكم قبل ما نساليو la vidéo un petit haul على les achats Sephora اللي درت. Donc premièrement هي la gamme ديال الشعر اللي مشيت على وديتها اليوم. Non، ندير لكم بعدا les achats ديال فاش مشيت ل Sephora معكم. Donc خدينا ensemble le shampoing détox و خديت هاد le produit هذا اللي هو une huile pour cheveux de la marque Sisley، l'huile précieuse cheveux، brillance et nutrition. En fait هاد la marque هادي ما عمرني كنت غادي ناخدها بوحدي. كنت مشيت ل Sephora فاش كنا خدينا الشامبوان، كنت كندور côté cheveux، جا عندي واحد la vendeuse قالت لي اجي نجرب لك un produit في شعرك. OK، شنو غتجرب ليا؟ Forcément un sérum، ما تجربش ليا un masque. بغيتهاش غير تجرب، قلت لها pas de laque، ما بغيتش ندير la laque لشعري. قلت لي non، c'est un sérum. OK، داتني فين كاين هذا، كان عندهم un testeur وهي دير ليا شوية في ايدي. Voilà le produit بحال هذا، بحال هكا la bouteille en verre وفيها 100 ml. دارت ليا un petit peu في يدي، j'ai réchauffé la matière بحال هكا، بديت كنحط على شعري واحد la brillance incroyable. انا déjà عندي le sérum ديال Olaplex لي vraiment زوين et je vous le conseille، ما كيهبطش les boucles، il donne beaucoup de brillance. L'effet في شعري منين appliquيت هذاك ال produit اللي proposات عليا واللي هو هذا، effet واعر، effet واعر بزاف، un effet ultra brillant. Vraiment، j'étais bluffée par la brillance. و en fait كيخلي لكم les cheveux bien nourris، كتحسوا بشعركم très très nourri و en même temps ماشي معلك وثقيل، donc brillant، léger، وكتحسوا به nourri، ماشي غير une couche de brillance هكاك خفيفة mais زغبه à l'intérieur ما hydratياش. Vraiment هذا كيجمع deux choses normalement opposées اللي ما كتقدوش تلقاوهم في un seul produit: اما كيكون très nourrissant وكيعلك لك شعرك، يا اما كيكون léger، donne de la brillance، ولكن c'est pas de la nutrition، c'est juste de la brillance. Voilà. Et tu peux avoir les cheveux brillants ولكن ماشي nourris. هذا ما عرفتش، il arrive à allier les deux. Il arrive vraiment à allier les deux. Je sais pas comment، mais et la cerise sur le gâteau، l'odeur واعر بزاف. وانتم عارفين انا شحال sensible les odeurs، اي produit كنخدمو l'odeur compte pour moi. Le parfum ديال هاد le produit، الا كنتو تخليو لي un seul parfum ياك pour les produits capillaires حياتي كاملة غيكون هاد le parfum هذا اللي غنختار. بغيت هاد le parfum يكون في shampoing، masque، نبقى نستخدمو je pense بدون ملل. Ça sent trop bon، ça sent la fraîcheur، les agrumes، un parfum luxueux ما كيطلعش في الراس. Je l'adore و c'est très très cher. خديتو parce que كانت عندي une promotion بقيلا moins 25%، donc خديتو. C'est une marque qui coûte cher اللي ما كنتش غنمشي ليها forcément. Déjà كنخدم Kérastase، pour moi Kérastase c'est une marque un peu chère، ماشي بزاف، ça reste raisonnable صراحه. C'est environ 30 euros، 24 euros pour les shampoings، donc c'est raisonnable، mais c'est de la bonne qualité. C'est pour moi Kérastase انا كنعتبرها haut de gamme في les soins، rapport qualité prix en tout cas. هذا c'est cher، mais c'est 100 ml، donc c'est cher à l'achat pour les 100 ml، ولكن جيتي تقسميها على les 30 ml اللي كاينه في la plupart des sérums، غتلقايه بانه en fait il est dans le prix de Olaplex، de Kérastase في les sérums. Donc c'est pas cher، mais c'est juste que تشري هذا ب 1000 درهم شوية غاليه، mais il vaut le coup والله الا جربتو. J'espère تكون عجبتكم هاد la vidéo. الا عجبتكم خليو un petit like، un commentaire. Je vous dis à la prochaine، gros bisous.